The
ta o ia I tātou o rātou ni. O maia, tātou tāpua I atu I le atua. Sila I popteni. O te whawhtai lea li I aso malawa. E lea uloa vi inga I lo mutu. E mita lo wa nganga I lea li. E wha longo I ai e o popo ngā tia. O na la tau fia I lea. Tātou te talo. Mātou vi ia la o fio tamaa. Awa o le ola ma le malama lava lau fiu. O mātou wangaia le sā o lau au auna. Lea o tau nuu mai ma le manuia I whanua ma lau kālesia. Awa na sauninga mo le so. To ia o mātou tangata le mana o loa nganga e wha mawhana ma wha maisa. Wha malusi au I o mātou tangata ala I le nei sauninga. Na ia mātou whai ai le nganga ma le wha mauni. Ma ia I umea uma le wha sili o lo lava viinga o no Yesu. Ua mātou mua I vala au tuai. Amen. O le viinga o le atua o le pese lua le pese. Amen.
ile swafa man malolo tato li faolo Yesu Keriso o te mua I fatu lo fatalo fatu le paia o le tato saulinga le nei taiao fatalo fatu ai le tina fatua ia ese ne yaso ma le no falo ai me se le paia o ainga yon tu tele mai tu taulanga fatalo fatu foi paia o le kalisia yon tu langa falupe tainane le nuu ma le afianga me lo fio ai sa ma pu so la Tapa'au te lenga ia wala mfalima te lenga le tofae ili ngoa mtua tainane foi paia sa mo o poto poto yo na tafai fia ona paia mo na mamalu o le ale o ia se tautalanga ia tau na fape atu malo le langi soifu manuia ia ele tuai le sumai o le whinga luenga nisi o le mauatu sunga I whaifau mawao mo tau whatua o e umawhai o tātou whaita po inga I le nei taeao lea ua mawalunga ai le nei sauninga a wale tama ia Liu Siakisone Fepuleai Liu a lo whaftai sumai tala au mai ia mōri mawina le nei aso o le nei vaenga o le sauninga o le atu inatu le avanoa mo a tātou mōri mau ma iei se manatu a le taitai ono le whai alofa atu I nai tamā me tina mātutua me se foi nisu ai o le avai ina o tātou mōri mau vaenga e tolu vaenga mua mua o paanga ma whala potpotonga e au fiai wo ma e masani le atu atu le avanoa mo I lātou ia o e umawhai o na lava mai ma paau mai a wale sauninga a maea o na so atu lea o moli mau o ainga me se paolo mangafa siri langi o na whai u lea I moli mau o le whanau le avanoa le nei mo moli mau o paanga whala potpotonga e au fiai wo mai masani ia tau na whape atu sfulu lima le lua sfulu minute ia manu le taimi ia meise le sauninga ama ia ona tuatu leo le avanoa mo le mau nai ainga meise paolo mangafa ia malo whalo alu tele manuia whainga mo le mau
Tasi ang tangata na ufaya siya. Sila matua matul nulai no tua tete sila matua sawa klini ile levali. Pawana tangata nama. Au tangata umala tangata lavasya. Mean te loai tangata loto lo. Faya tu alisya. Ana kumu vai tongi le poli administration. Fai mai tangasya. Elo foi lele apule nu wan tangata wa. Manuia nani. Kata musa awan kule ya cai. Mena na o te fie wal mau. Nangai ele pe o isi tangata o isi nue mau lunga, mau tofina. Ya e musu e watu tangata o lato lu. A tamara, te tu load swafari. E se le lei. O te le, o te fie iai. A tangata ko ina ya winga maadi. Te whamtanga pia stoina le tuli toloa. Sa latu fai mato hapa master ale mai ba tele foi to termina to asawa sto ine le sana la uma dispaia femei Siaki o mai pola i te fai sa la uma ma awa femei kau moska la forto ma awa foi le fai la uma ai le fai ma ola ma fai le ole ma fo fa ole ave la uma Waktu mai malah kota ini bersuta lah, waktu peyo ini. Faya ia me ia tahu dulu me nak buat tengah. Elesi se internet tengah. Telefon sosial siaki tengah yang tu, lama tu petong video olah tu ma tu wah ia siaki apa no, anu leva atom. Olmena ufia sawe faya cak mau tengah dia. Ono tēnā tangata na ola ai a siaki. Mania ai la tō pisinisi. Ia, ma tau whai ai na whai mesi. O leo langa ana sia, whai mesi. E le sangata po ele le whatanga whai. O le si tā leni a tangata lea, o le ngangana. O te rei loko is tangata mako mafuta esele. O le mau upu ia. E wal meana se eskingo e se wale mau upu. O le matoa mau upu le tangata. O se me o loa mau upu sa o mau upu le sa. O le eo la nanana. Te le rea siaki pe e le le nanu le vasa mo. E o a lima anu manutu e le manu lo. Koto o mafuta le tangata o whakia na nangalue. So mala masiaki na ua sa ui te whai koe pōl fit. Ya no wanu e lea, ai no fuai. Au lesi tā leni a siaki e te mana o ai whai koe. Nā te fia. O whai pese. Whai pese lo. O so ia tā pese ase o tua whina sai pai. Ai taimi a siaki. E fisi o afo i o siaki isi temi pea hape. Nana whanonga, mana ilo pese. Le mana ia pese, ai le ana fua pese. Ia, o na wha pena le, wha so pena o ma ta noanga masitonga. E se le. Ia, wha tai ia siaki o malanga ia o manuia tangata. E ngata o tonu, ma tangata o malanga. E stene moa ia talo a su e masani e se. Na su e se mak whaila tusi. Ka me se, e sa o le le whakio e le helo o le. Ano mai la wo felo tus da di tai fo ya stengele i nai po administration ole lo fa tai le tangata o tali mana ya mo na winga la vai e fie le loita ya ai tembo ma le tangata o mo liu to ma o ya penga tango e se ne yaso ma whanau ka luto tene. Fo ina mai le li, tu ewe sei le li. Whamanuina swafo le li. Ang ue woti, o e woti o li. Lamol mauna, tangata ama, tangata loto lofa, tangata loto nu, ya, ua, adu ia oe malanga manuia siaki. Na o, iai le maliwa vita.
Wa ia ko ina pa masania o na tali le. Ya nena lo ya tan sa ko fa mo ya. Ya ta no fa ba ese mas fa na o mo fa le venga. Ya do te fai la vele tua me si mo to. O malanga ya sia. Te le la va na le fai mo tanto. Ya lo mo mau ya amu e woti o le. Amu e pa no. Wa fa ma fa na ina na to. Ya ono ko fa la mo Yesu ta serve por pesera mo mo si yo kula la us ko yo to victor na no te mana o ya e mo mau la ta to este ape se vai ta pe fi de mu pedu ti ane ile so ile Ya, au te manatu o uma I tina ia pola le 2 minuto paaga ma whakoto. E ai, tala pele avanoa, o mai masan, ia uro iei lawa nei avanoa, ia mo mori mau. O te tūlai ma le whāwalu. O te tautala whai ma le whaititi. A wai pa ia. O mamalu I mea nei. Ai le I whai atu te tala I whātatau I le mama whatanga ma le tamau. O te whamaruru atu I le sula taitai. Saluai ona loo whinonia le tatu mawhatanga. O mea lea o le au whaongai nei le mwana Samoa ma le whaperitania. My relationship with Papa Liu was built through our family music. Pe ona sila fia le lau tele. Ia ole nei ainga. Ole ainga tali ni tele le musika. Ile temine sa amataila o haonga piano. Sa o tangi mawhailo tina. Ele aifa mole o o tele fia le haonga piano. Ona fasa wa tele tangatolo a inga. Aina fasi lava taita, matuli alu e o le tapiano. Ma le lilo o manatu, le mafua anga o lo mana o I shot tina. O no le mana onga lava lea shot tamao lava sii. Ia iai seisi o lana whanau. E mawaina le tale ni,
a le a inga a siona to lua. Wa mai ane la le a onga piano. Wa mata ona fa o ngā mātou manisi o uso. E fisosoani I le ngaluenga. O le matu fefefe ia, I le vaenga lea na mua mai I le ngaluenga. Lea iai Papa Liu, Uncle Awofo, ma sho Tapa'Au Liu Siakisone. Na paulawa leo lātou na tutoe mai I le teimi, sa a matai o na matou whai pese. O na ua whai langi le wholanga o nisi o matou a inga, a o isi, ua whai a inga, ma malanga I atu nuk mamau, e ati ai ala to a inga. Ia o le vaenga la leo, o ni tangata I nā whasa ua tele. We've heard stories of our grandparents, our aunties and uncles who are no longer with us, but we thought we had it better than the ones who were here before us. But no, they were just the same as the people who were in the stories that they told us. We were more scared of them than our teacher, my sister Lise. Wasili atule mato fefefe ya lato, lo le matfaya o ngana o ina le mato tapiano. O le nau ta inga lava leo sa mato Tapa'Au Liu. Ina watu toe nei na o ia, ma sho mato tina ya Lise. Ia awa lava ne itu tia ia le mato ngaluenga pese. One time, he wanted me to leave the youth and focus on the choir. But I couldn't. No matter how many times I've told myself, I'm never going back to the youth because I wanted to listen to him. But I was always brought back to the youth. O mana tua le tala shop tamā, malalo ya ka le po vai tautolu. A wale tu ua isi melelei, if I isi melelei. And so that was it. Ti ngā le telo mea whai, a sa whai lava. Telo teimi o te ngia mātou, o le a alo tele le teimi o tō I mea le tō o talovo. Ai whaangalo ia o tō tato au whai pese. Ia o mātou na o le whaalongo lava matali le ata. O aso sā uma lava. E nofo lava le matu tamai le o ngā tutonu le matu au whai pese. O lona I tūtau matau. O lona vaenga o le base. O alo whātasi. O wesele. Ma muananu. I le teimi na o lātou lava le base. O lona I tū anga vale. O anti ese. A o tū atu o ia. O Mama Lise. A o ese aso sā. Ai ave se matou pese salamo. Po se matou pese tele. O le tangi ia o Papa Liu. O isi teimi, e matatau mate ma le uso ia Lise. Po le ale mea watangi ai. Wa o le iloa, po le mea watangi I le fia o le maanai o matou pese wa ave. Po watangi le leanga o leo lau vaenga e na foi ona talangi. Ai o te iloa lava, o le tangi lava ona le mimita, so e fia lona loto, I le maanai o matou tūsanga I le aso sā, ma le aso sā. O ona winga lava ia e matou te waai ai, I tutonu an matou ngaluenga whapese. E le tai whai whaapito. Sana saunoanga I tutonu an matou whapese. E tutusau ma lava matou. O afiafi uma I aso sā, e poto le matou a inga I pawai ai, e whai le matou whai ngā lotu. E le tai o na misi lana whaatai I le mānai au pese ma whaatonu au. O te nofo I lalo. Wa lava ia bev, tā ele, ma le whanau, e oe whai mai whi au, ma serve mai mea ai. Ia papa, leo wa e alu. A leo wa turi ngā I el vaenga lea, o te ale salu le whale ma ta alau le lapisi. O le sila mea o le a o misi ai, oe, you treated me like I was your own daughter.
And for that, you were no longer my uncle. You were my father. My mother respected you so much. Sa o iloa lava le awa shop tina ia te oi. Tusa pe matua ia te oi. O waso se mea lava o te. Se mea lava e te o te ngia ia au. A o sau e whailoa ia mama. Le tasi lava le tala mama. Whai le mea le whai mai le toia inu. She always spoke highly of you. And I hope you know she missed you a lot. O tau sanga o malava. Pe a whai se fia fia matu a inga. E celebrate ailona aso whanau. E tasi lava le wish. E wish ai lava ia I tau sanga uma. O lana tala lava le ia mātou. Wa ai o tau le whanau. E pau lava le mea e mana o ailo o loto. Ia maua e o tau le o whiala whanau. O a lava mea tau te whaia. O mea fwoi e tutupi le nei o langa. Ia o tau whiala whanau. Ia o lewa e alu. Ai le iloa lava e Papa Liu. O le mamisa so o ia ma bev. Ia bev se uso. O le walu papa. O ngatai foi I le tātou e bebesi. A wā leo sa le iloa. A leo le ailoa mai umata movie e whai. Papa, ia manuia tele lau malanga. O le amisia o I mea whai ale tātou a inga. A lo whātu tele mo oe. Ai mai se le tatu a inga uma o tō whaatasi nei. Ai o leo la au mai lau whanau a safa o lava vale. Ai mai se siniva. E usul matou pese whatu wha. O siniva. O le popole I o le loto tua ina pe a mao te ngia nei malise. Toe a whasi. Ona o le whalonga tā. E popole lava ia. Nei te I o tele le o te a siniva. Ona tūla siniva a mo umangota mateva. Ia, siniva, le waru papa ai whasi pia oe. Ia o mai loa se I usuta tō pese. Just turn it off.
Thank you. Talofa. Ya. Kulai aku malo whaaloalo ke le kauai. Kulai aku foi malo whai keke. Le pa ia o le nge au fia. Su mai o sunga o whawhiangainga mana tu whatua. Wo me maasangi. Ai me se foi le pa ia o le neila la whanga o vaitongi. Taina ne foi o le e Afioga Ile sunga whawhiangainga o le whaiwhiau neinu. O le whomai ia e le kosi laftanga. Ia o le pa ia lava nā me o lo o Afioga Ile ma o pū ma le au Tapa'au. Whetalainga maualunga ia te o lua au wala ma le whalima ma le noa matua tulou. Awa o tula i atu ona o le vaenga le pai mai o le vaenga o ainga mpaanga. Ia wa o le sile o ainga o le sunga le au Tapa'au ia Liu. Whai se moni mau ne tangata o tuia Liu ai amata mai a Siaki. Wa ne tangata o Liu o tele i ona pūlo. O Siakisone Fepuleai ai whano Liu o se tangata e se le lau iloa. A lau iloa se tangata. O se tangata e se le alofangia. O au la, o lo ungoa o lafo, ulunga ono. Mai le nuune o vaitongi. O lo utama sa tu la fale sili, o le nuune. O le mea leo te iloa ai Siaki lo uola tuputupuae. O Siaki, o se tangata e se lea saua. E fefefe maita meiti o matonu. E ele falo loa matu o Siaki. Ia mua o mapale. Pau ale falo loa e oita meiti vaitongi a ila skulingi. O le masangi la siati fai tamaiti vaitongi. E fai ana fesili tamaiti. A se se lautali wa whaapuka lo ngu. Ia le siafiafi o matou o e fia ai askulini. Wai masani na whātau o loa Siaki, o Saipai, o Vaomala. Whanau ia mua o mapale e wa ai le whaloloa. A matou atula o ku mai Siaki i le whaloloa. Na matou o le mate le fia i askulini. Wa mea maue matou o le whaapuka ngu. Ia ele afiafi na tuli mai e lo tina au. Alu whaloloa pare whaatau mai spisupo. Whai ele mea tau sami e sio tama. Au te latu whaloloa, lai ku mai Siaki whaloloa. O toi fo ilo i matou whare i tai. Whai lo tina e le ngipi supo i tonu whaloloa. Ai le lo fefe a Siaki. Sau loa lo tina amta i tai me lo lima. E mate o le whaloloa. Whai mai tara lo tina e Siaki. La me wai whai e a lafu e le spisupo. Ai whai mai tala a Siaki. Mulo ea, o le pepelo ia le io o mai tonu whaloloa. Ia whasi ai le wa unga na. O winga na o Siaki. O ina wa ai whano. Tu la i mai Siaki matai. Tu tonu anu nei. So se mea e poto ai tamanu. E iai fo i mai whano. O wa aia le tautua nu o lea tama. Ai mai ale temina ua ai whano. E fefe i umata miti o matonu. Pai temina o a bosa. O mase lale no fo mai e lea sto ino mase e le sawa. O se lusi. O la vanga nga petu pulanga yaso na. Ai au le lea ya Siaki e mea. O tautana i le aka o Siaki le oka se au le le kio a se e so uso ese. Au le le o Siaki na vai taimi. Ina ua
Te lua afe. Ua Tapa'Au Liu ai le nu o vaitongi. E whai le pese ma le siva. A le taimina lai ai whano ia siaki. Whai le fono le nuu. Tasi moe ta maa uma nuu. O siaki o le a whai ma whaaluma o vaitongi. O siaki o le a vea le pese ma siva. O ka se mako fi kai wa mako loa. E fasi fo nge mako. Wai kasi arka la siaki whaalong mai maka meki o mako ngu. Wai taimina o soifua. Te Afioga Ile o ia au alo. Soifua ia mase si osi. Soifua unu ngā ongo tintali. Soifua ia ofo ia a mosa. Soifua ufuti Yeremia. Nai tamana ia inawa I teimi. Ua mari li uma. Toe a ole tama ia ufuti lea e lala mai. Ua le ai nisi tama o le matou nu. Alwai teimina na ave ele matou siva. Se ole mi mika I o nge kangaka longa ngu o vai kohi. Pai mai kara ngaka mdika sa mole nga whalo nongo mako siva. Sole, e o mai le siva aso fua e lai mai vi malako ngu. Kala moho ia. E lai ma se pese nga ave e mimika ila sol fua. Ar pese mimika ia e siakin mako ngu. Melea. O le rā usua ku pese a vaitongi. Pese le na ave e siaki mo le aso le fua. Lua afe. A o ko vana le Afioga ia tau ese sungia. O le mea lea, a e whaalonga ko o le vaikongi. Ia kula I mai o lea la ausu tatou pese. Tatou te aua lofa ai ia siaki. Wala watu sio tuangange o tāwiri e leia I ranke loa uma upo le pese. Ia ma nisio la uwhanau. Ma nisio tangata vaitongi e matua pese lea. Ai whanongo lava o e o le vaitongi. Ia kula I mai o la usu kako pese lea. O mai. A whaia ke re loa upo le pese longa uwinga re o e se vaikongi. Ai wharonga koe ke loa uma upo le pese lea o e a o le vaikongi. Ifo le mai ki a kawiti. Pese nga ave aile pese ad fua a lua afe. O le mimika I o siaki pese lea. Pese lea o le vi o vaikongi. Kau aku ia malika Samoa Samoa akua. O mea ia ngaka o le makongu e whai mai le kai au o uli a fiafi. Ia usi lau whafonga. Malama, ready. What's out? Malam, ready, go. Malama e o le tai au ua o, wai o le ta whawa. Tama le sami ua nanu ti o ata, tanu le te le o le malama la. Ma sori ala o tawa pa whapea le la le o le papa ma le moana. Ua ua o foi mai
fa hey ya fa tai la vela pese kala au nalo se fa au mon mal ya mon mau ngal kemio o siaki a se fa aku se mon mau ile sunga la au Tapa'au ya Liu o le silea ka mau le u o le ka mau le ekalesia o sunga la au Tapa'au ya Liu o le fai pese o le ka pese o le fua pese o le fa luma o le makongu ile lua afe lua lima sa fai ele fa moi moi an mako ekalesia il sa ili ngā kupe o le lucky number o liu sa ko lua ma le sunga le fai feau e ka ia le mako komiki o le sa ili ngā kupe le nga fai a yungi la sufiku e fiku sfu lima pe parki a kongonga ave fatau ai lua se fulu pe pala au faipo fa mai liu ele kai lava koe a mai se si afe tike whakau. Iwa mai ngei la le afe. Fa mai loa liu, ave le lua se lau le whaiwhiau. A mai le koru se lau ia ki au. Ai ave le lua se lau lima sfuri a lafu. Ai kufa ia o koko miki pepanga koe oka se no kongu o niko inga. O whiaku liu, ola, mai whai. Whiaku kara ko miki e vai. Kako e kare sia le kukusa. E mai kala liu le asang fongo ko miki. Ai ele vai kongi e le whakauat pepa, whai anu liu loko. O le loko orka ngaka e ngau. Whai mea le lei. Alu le maksa in ngā kupe. E le misi o mako fongo. Ma mea umai whai mako ko miki. Inga ua ma liu si o ngaka li o Victor. O ngā sui ai ia liu. Ua le fie sau mako miki. Ua ngofo le whale, ua broken heart si o ngaka li. A le ngangar ko inga. E le anu ese mai mea whai ale karesia. O liu or ke o kupen mako e karesia. O liu o lesi lea pou ku o le karesia e wha moe e te au man mako e karesia. Inga ua whai le mako wha moe a iungi le asfiku. Sau wha pere sau ko inga. Ngā o esing sau wha mau popo ngā pepa. Au wai ako sau ko inga o liu. Anu ngofo men mako miki. A man kous fulmingu ke ku liu lunga koe anu. Alu lia waku koe sau foi liu. E alu fua longa anganga. Pe whawhia i mako sa i ngā kupe. Pe mai liu lafo o la laukala. A tuen i nau pepo o maual kako prafi. A tuen i foita mau o maual kako prafi. Awa ua levanga tuen i nau pepo. Ia aka loa linga. Aka loa sko inga o liu. Ai uman mako whamoe la sko ngai. Ai sau ese whamai. Na mako o liu lau ave whanmai o whare ko. Ai se mangako o mako. O le kaimile o liu. Asko ngā inga ave liu. Aso sao lakud whanmai asi liu. Ngā ave liu le pole asko ngai. Ai o ale aso saile e se poko o liu. Kumuan whanmai. Vai mai loa liu o whiak papa. Wa mai oe. Mai kala liu. Whawhe kai wo mawat kala. Manguiar kako o sai ngā kupe. Kaku liu. We need you. E nida mako oe. Pamalosi mai. Ia ngā whai alia whapenga. Afi la songo rua. Ai wala au mai tina o ngā liwangu ia kia. Sa aungi lea ula koe piki o ka oe. Ai vela singa mafukanga ki ngā. O whaku oi wa ke asko inga. Ioe ngā ke ala fiafi la suta. Sa ula tina ma o. Ma ke o ako ka o masko inga whale. Ma fōringa o liwe le aingi fōringa mai o le a. Whak papa ua mai mau mai a oe. Ai whe mai ki liu. Ma lo love. Whak papa, I love you. Ai whe mai liu, I love you too.
e la wharika ko loko. Ma ua e whai masuen mawhakanga ki ngā. Ma mai asi oe, me siri whawhakai waia. O ma ua matina ma ese, ngā whaina mako o pese. Mera ke wala au aku malo whalo alo si o ti ngā whale anganga ia whale nauti. Ma si o uso ia ese. O le pese muli ali anga liu ngausu. Ai malanga loe le aso lua. Malo whalo alo lava. E alu liu wa fia liu. Ese le maua lunga longa leo. Ie fia pese. O liu ngā o lea li alonga mawhawhau. Langka rengi lenga mai e lea tua. O le whai o vi inga o lea tua. E tonu on matu au whai pese. A whai maka o pese e sia fia lengi malu. Anga o liu. Pe ia e se lau ka ngakala e malu ngat pese. Ai se a ese le maa ngai o le si ufufonga nge kaka o liu. Ie mea lea la. Su mai whale tua. Ese ne yaso. Ka koua lenga muli pese ya papa. O le pese muli ale a liu. E malanga loa le solua. E lo uali ua o se i lo ola la umale a faato e kasian mak fai upu. Ari leo kele yo liu. Suafo Yesu. Amen. Loa lava i le pese le tangata na fia tele ai ia au Tapa'au. E tau fiofi ngata mōli mau mo le alofangia. Au te manatu o le atu whaasolo o tātou mōli mau mōli atu alia ngā whaaftai. Wō mpaanga ma whtanga sa pele le te mā mese o whaipese. Ma lo whaaftai le mōli mau. Au le tātou se atu loa mōli mau o aini. Ma le tātou te mā whutai ma le fionga le sui kōwanu. Tasi foi o te mā o le atu nu o wala na whai ngā mālo. Ia e tainane foi paolo mangafa mo on whale au e fia. Ia e tainane foi le ainga sa liu. Le awa noa le nei. Ia mō li mau o ainga. Malo whalo au tēne. Sao le di ni kula o le au paklo ko i pa ia le au fainga wen pa ia ainga pa ia ku kele mai ku kaulangi ai mesel pa ia le afioanga i vai konge o ka kongo wala ngo sa fai moli mau nga fa konga o ese o sa fai se moli mau. Okay. Ya langa o liu e fai kama whakasima ua le swafa o le pulu i pangpang. So swablawe a pulu e fai e o akua liu ma ese. So soangi aku foi. Ya ole au kukongwa ngale. O lo a wainge yaso
o se kasi fo i o ka mahare nguu ai meise o se uso i a kia ua a mia e lea kua o ngā ho fo i longa kai o le upua mongi a lea kai mairi kusi o lo oti o lo manu i a lea kalusia ia o vawe mai fo i baliu i a kia uia o fia alua kele o mau wha lawe ma ai meise le pressure mai ngā luenga o lo whenga ia ai whawhikai lawa i le kua o lo whapenga o ngā sosangi mai ma kemi umai le o mai ai a panga kia ma kulanga e le kawonga mawhaki ai ka kou ai wakwa i wha ese e kau ko ngā maoe le walu liu ai e whai me laku kai whai roa ku le ainga o liu i pango pango o oea o liu ai whawhikai aku wha meise aku fo i ake oe mal whangau ai meise le ainga ai meise fo i le fioanga o ngā kulanga o i aile ka maa i alofa le kua ma i a whakasi mai pē sauinga i lo ngā sumulmuri i a manguia fo i lau sunga le whawhengainga ma au whenga ruenga so i fua mai a manguia. Alofa. O ke mo whakuro ko le pai al sauninga. Whakuro po i lausunga whawhengainga kaulangi. Whakua a meise le a whaingalanga pai a le kua. Whakuro po i le pai a malmalu al kakongu. Le su mai o sao mau mau pū. Su mai a lau Tapa'au. Whekalainga ia o lua a walam whale lima, ma le kangako al kuri a kua. Whakro fo i le pai o le awhia. O eu whakasi mai ngei aso, tonga le wala au paia a le kua, le awhionga le au Tapa'au ia Liu. Ka lue o lo loku le o whauru kalainga o le family service. Bo le loko le ainga. Whapela se kala ma se sookanga o ainga o Liu. Mo le sila fia e lau kele. O le usunga inge liko o la wama, le kali o ngai ala wama. Sa usu mai a pale o le ko e lau. Le awhawhinga o Liu. Whae le ngafa. O Siakisone Liu. O Liu e o ngā uso sau leonge, welingkongi, ka alo la wofo, wa o mala ai whanga, ku ka mua e kau se wale, kau karak, ala lo whakasi, ma muli wangu ki angi, ko whinge, wa sai pai makangi, ya male, ko whinge ya keri, muli wangu, wa ma liu umala ua. Ka perkala o le usunga moringa si ale me kai o ia lisi ele asau. Whae ele ngawhae ko as fukasi whangau. O le longa kolu o kenge. O le longa kolu o whangau o kenge. Kenge makua ia se lenga. Ngausu mai lor whaiwhi au o levi mai o le senga. Ia se lenga. Mau o whangau. Puchi tūtele. Sai pai liu, wa o mala liwe, lise Peter Reed, tinale o lalai whoneba, misi peka la wofo, se alo ma le toa ngane tō tasi ia a riu levi. O sai pai lea na usu ia ia tongi manu liu.
tongi manu Liu leo lon tama o le Liu so na tio mai mana. O le tinao so na tio o sai tofi lea mai pang na fino o pulu sa ili mai vai sa e pang le ala lewa to ai e su to vana o nei. O le tama ia Liu so na tio mana o le tuli ngase noa pefu mai ili. O le usunga Liu so na tio sa le fafino vele a fine o vele leo miti no o fa mumu i papa ia i le fa e le ngafo le mo le ngafo tongi manu tol beni ai mea miti ta vita o le masanga i sumu ma yole tama no ia yole o tene no ia moe ia ma ai le pata to iva i la to o Liu Siakisone la walu sulu wa i leo le no fonga o le aunga Liu se fulu mal fitu tau sanga o le nofo a Liu. A le ulu wa i Liu, o le alo tui fiti, o le usunga lea sa usu mai le tui fiti a lua vaasi tia, le afafini o au mana, mai vei tongi. Ka e ngafa, o le tama o Liu tutu o fiti, malona tua fine o ie. O au mana la lea o lo taua, o le alo tui manua. O so tanga na o aingo Liu. E to te mai moile to te leo weo o whatasi mai nei. O le ane ai ngai ai mara whai. A leo whamtala tu o so tanga na o aingo Liu. Ma e pele ia Liu ona ainga. Po le alawa me whai o aingo Liu i pango, pawa iai, ili, ta manua. Ai mai se vai tongi nei. E whiwhia tele Liu e sapsapai o na ainga. O nu umei ana whaalaulau ni atu. E na awai tongi lava e le iso na saa po so na whautasi. I whaanga tamal tai. Awai tongi. O le sampini o kikik. A pangapanga. Ia o le neisa o sanga o sampini o tai. O mala tala whaawai tongi. Ae whai atu se tala o na mafutanga ma le uso. I've been very blessed by my older brother, Jack Liu, and Issy. My very first job was while attending Leona High School. I was driving a van for the Samoa florist. I then got promoted, or probably demoted, to driving dead people in a limousine or a hearse, as Liu has a funeral home business back then. Even my first trip to America, California, I was 10 years old, all because of Liu and Issy. I attended a business meeting at ASCC in San Francisco. It was all because of Liu and Issy's kindness. Even my sister Saipai and I were doing pesi. Liu was always there. He provided the moral support. Even when I lost my daughter, 2009, he was there. Whatever happens in our Liu family in California, I will call on him. He will provide great counsel and advice. We really rely on each other for handling our Liu family affairs. I was very blessed with Liu and Issy's kindness. Liu and I speak on the phone almost every week. Sometimes it's almost every day. But Liu is known in our family with my wife Flo and kids as Uncle Jack. Liu has been very good to me and my family. Yes, we have good and bad times like all siblings do. But most of the time, it was very, very good. Liu has my mother Palito Alau's heart. He loves his Liu family. He talks, he walks, he does things with a humble heart. Yes, he okay, just like Eva. He okay or scolds people, but it's out of the heart, full of love. I enjoy our brotherhood with Liu
is a funny guy and enjoy and full of jokes, and he is full of life. He loves his Malama choir, and he and Tapa'Au Liu Siakisone were the early teachers of music or Faipesi. Liu is everything to the Liu family. Now he left us. He left the Liu family with the big shoes to fill. May his legacy live on. This is not a sad event. It is a celebration of life. We have to give God the glory for giving us Siakisone for 77 years, and the last 17 years as a Liu. Liu, or Uncle Jack, you will be sorely missed. I'll miss our conversation. You'll be missed by my sons, Arno, One, Jeroma, my son Brian, my son Christopher and Val, even cousin Rosie, John and Grant sent their love. Tina Aivale, Junior Aivale and family, they all love you. Luma muli mai fo ialo faanga Evelini sui au noa, me sele ainga usen sai, e whanaua a Liu ai le patsa. Luma muli mai alo faanga o whanaua sauanga ma orepa, leo wha, no e Liu. The ultimate goal of a Christian faith is meeting our Lord and Savior through via death. So let's be happy for Liu, for he reached his final goal, or his heavenly goal. But as for us, just be sure that you have Christ in you, like Liu Siakisone. O te talo ia Yesu lo walanga o na mawai leo la vanoa. E tate whailoa i ai mai Yesu whape o Liu, mai isi o a inga o te oto mai tu ngā mau. O se moli mau lea moloso, mai ia manuia to e taime o sauninga o Liu. Ia manuia lo malanga Liu, whaafitai. Mo no fatu lol pa ia man nei sole sunga tai ia e mesel pa ia sauninga tula ia faisina mol mau ia ai le faial malal mol mau ia e mo no fai lole lo ngoa welese a fatia